Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. ثم اما بعد. Muslimin muslimat jemaah maghrib yang dirahmati Allah. Pertama-tama mari kita merafa'kan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpah nikmat dan karunia kita dapat meneruskan kehidupan kita dan masih ditinggalkan dalam dua nikmat yang besar, yaitu nikmat iman dan Islam, dan kita masih diberi kekuatan untuk hadir ke rumahnya yang mulia ini untuk sama-sama melaksanakan kewajiban kita sebagai hamba Allah yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya kita manfaatkan ruang masa antara maghrib dan isya ini untuk kita sama-sama duduk dan majlis yang penuh berkah ini, majlis ilmu, pada membincangkan masalah-masalah yang berkaitan dengan masalah fiqh atau fiqh. Dan pada kuliah yang luas kita sudah masuk dalam pembahasan bab al-wudu, bab berwudu, dan kita sudah bincangkan berkenaan dengan fardu wudu ataupun yang kita sebut sebagai rukun-rukun ya di dalam wudu. Mungkin sebagai ulangan ringkas, fardu wudu ataupun rukun-rukun wudu menurut mazhab kita yaitu mazhab Imam Syafi'i rahimahullah ada 6 perkara. Ya, ada 6 perkara. Jadi saya masih ingat lagi supaya guru saya dia buat kesimpulan 6 perkara ini, dia kata 4 yang basah, 2 yang kering, supaya mudah kita ingat. Ya, 4 basah, 2 kering. Apa dia 4 basah itu? Itu 4 anggota yang kita basuh: muka, tangan hingga ke siku, kepala dan juga kaki. Itu yang basah. Nanti kalau tanya apa yang basah, apa yang kering ini? Yang basah maksudnya yang kita basuh dengan air. Yang kering itu yang tidak dibasuh dengan air, yaitu niat dan juga tertib. Niat dan juga tertib. Jadi mudah kita ingat. Ya, 4 basah, 2 kering. Itu kesimpulan. Ringkasan daripada rukun-rukun wudu ada 6 perkara. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah pada malam ini kita masuk dalam pembahasan tentang sunat-sunat wudu. Ya, perkara-perkara sunat dalam berwudu. Wudu mempunyai sunat-sunat yang banyak, dan yang paling pentingnya ialah yang disebut dalam kitab kita ini ada 18 perkara. Ya. Jadi dia ada banyak sunat-sunat ya, menjadi sunat-sunat wudu ini, tapi yang disebutkan dalam kitab ini yang paling penting. Jadi nanti lepas daripada kita bahaskan ya, secara terperinci tentang rukun, kemudian sunat-sunat wudu, di akhirnya nanti dia akan datangkan bagaimana sifat wudu Rasulullah ya, bermula daripada baca bismillah sehinggalah akhirnya. Sebenarnya dalam itu dicampur semua. Yang rukunnya dengan yang sunnahnya mengikut urutan sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi. Cuma dalam perbincangan kita akan asingkan mana yang fardu, mana yang sunnah. Supaya kita faham, sekiranya perkara-perkara yang menjadi fardu wudu ditinggalkan, maka tidak sahlah wudu kita. Ya. Dan perkara-perkara yang menjadi sunnah wudu, apabila kita tinggalkan, wudu kita tetap sah, tapi pahala sunnah tersebut kita tidak akan dapat. Karena kuranglah dari segi kesempurnaan wudu. Baik, sunat-sunat wudu yang pertama yaitu at-tasmiyah. At-tasmiyah. Apa dia at-tasmiyah itu? Itu membaca bismillah. Sekurang-kurangnya kita menyebut atau melafazkan bismillah. Dan yang paling baik bismillahirrahmanirrahim. Bila masa kita melafazkan bismillah ini yaitu pada permulaan kita hendak berwudu tadi. Pada permulaan kita hendak berwudu.
Kita kata sebelum berwudu, mula-mula sekali kita hendak berwudu itu kita basuh tangan 3 kali. Sebelum kita basuh tangan itu kita bertasmiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kita basuh tangan 3 kali dan seterusnya. An-Nasa'i meriwayatkan dengan sanad yang baik. Sanad yang baik maksudnya sanad hadis ini boleh dijadikan hujjah, diterima bi isnadin jayyid. Istilah dalam ilmu hadis dia kata sanadnya jayyid. Jayyid itu baik. Sanad yang baik daripada Anas radhiyallahu anhu, bahwa beliau yakni Anas berkata, sebahagian sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mencari air untuk berwudu, tetapi mereka tidak mendapatinya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, adakah sesiapa di kalangan kamu yang ada air? Artinya ada seperti kalangan sahabat ini yang ada air walaupun sedikit. Nabi minta air itu walaupun sedikit. Lalu didatangkan kepada baginda dari air, dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan tangannya ke dalam bekas yang berisi air tersebut seraya bersabda, tawaddu bismillah. Nabi kemudian letak tangan dalam bekas yang ada air yang sedikit tadi, kemudian Nabi bersabda, tawaddu bismillah. Berwudulah kamu dengan menyebut nama Allah. Itu jelas kata Nabi. Berwudulah kamu dengan menyebut nama Allah. Bismillah paling kurang. Sebaik-baiknya Bismillahirrahmanirrahim, yaitu menyebut Bismillah ketika memulakan wudu. Di dalam peristiwa ini, banyak sebenarnya peristiwa yang diriwayatkan, mana sahabat pergi keluar perang, dia dalam musafir, keputusan bekalan air, Rasulullah minta sedikit air tadi, kemudian Rasulullah letak tangan baginda yang mulia di dalam bekas air tadi, lalu terpancarlah air keluar daripada celah-celah jari Rasulullah SAW. Jadi ini diantara mukjizat Rasulullah. Ya. Tapi poin dalam hadis ini yaitu sabda Rasulullah, tawaddu bismillah. Berwudulah kamu dengan menyebut nama Allah. Anas menceritakan lagi, aku melihat air terpancar keluar daripada celah-celah jari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga mereka semua dapat berwudu dengan air tersebut, dan bilangan mereka lebih daripada 70 orang. Jadi mukjizat Nabi itu. Jangan kita tanya macam mana Nabi buat, adakah bacaan doa-doa tertentu? Mungkin kalau kita amal tu boleh pula kita tadah yang ini keluar pula air celah jari. Ya, ini mukjizat Rasulullah. Bila mukjizat itu maknanya khusus bagi Nabi. Kita pula tak boleh lah. Macam kita ni bukan Nabi dan bukan Rasul, jauh sekali. Ya. Baik, itu dalam hadis yang diriwayatkan oleh An-Nasa'i daripada Anas. Dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada dalam kitab kita ini, kita tambah, la salata liman la wudu'a lah wa la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. Rasulullah kata la salata, tidak ada salat atau tidak sah salat bagi orang yang tidak berwudu. La salata, kalau dalam kaedah bahasa Arab ini huruf nafi la itu kemudian datang selepasnya isim kata nama berbaris atas, itu dipanggil la nafiyul jins. Dia menafikan semua jenis, mana yang tidak sah langsung. Jadi hadis ini kata tidak sah salat orang yang tidak berwudu. Wala wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi, dan tidak ada wudu. Ya, tidak ada wudu bagi orang yang tidak menyebut nama Allah, tidak membaca bismillah. Sebab itu sebahagian ulama yang menghukumkan wajib kita bertasmiyah. Cuma dalam mazhab kita Syafi'i mengatakan sunnah. Sunnah kita lafaz bismillah. Jadi untuk kita menjaga pandangan-pandangan ini sebaik-baiknya kita lafazkan ketika berwudu. Ya, sebab ada juga pandangan ulama yang mengatakan wajib tasmiyah berdasarkan hadis tadi. Ya, wala wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. Sebab itu kalau boleh, ya, mungkin kalau di masjid kita ini dia ada tempat khusus untuk berwudu asing daripada tandas. Jadi boleh kita lafazkan bismillah ya dengan lidah kita. Tapi bila di rumah kadang-kadang tempat wudu di situ juga bilik mandinya, di situ juga tandasnya. Jadi bila kita berwudu dalam tandas susah kita hendak lafazkan. Kita dapat, tak boleh kita lafazkan dengan lidah kita bismillah tadi. Jadi paksa kita lafaz dalam ya, sebab itu dalam tandas tadi kita tidak boleh menyebut ya, nama-nama Allah dengan lidah. Baik. Perkara yang kedua yaitu membasuh dua tapak tangan sebanyak 3 kali sebelum dimasukkan ke dalam bekas air.
Ya, membasuh dua tapak tangan sebanyak 3 kali sebelum kita masukkan tangan kita tadi, celup tangan ke dalam bekas air. Al-Bukhari dan Muslim rahimahullah meriwayatkan daripada hadis Abdullah bin Zaid, ya, seorang sahabi yaitu Abdullah bin Zaid ini yang banyak meriwayatkan hadis Nabi tentang sifat wudu, yang sifat-sifat wudu Rasulullah. Hadis ini hadis yang panjang. Beliau telah ditanya tentang wudu Nabi SAW. Lalu dia meminta satu bekas air yang kecil yang diperbuat daripada tembaga. Kemudian dia berwudu untuk menunjukkan kepada mereka cara berwudu Nabi SAW. Dia telah menuangkan air daripada bekas tersebut di atas tangannya sebanyak 3 kali, yakni membasuh tangannya, kemudian memasukkannya ke dalam bekas untuk berwudu. Jadi di sini Abdullah bin Zaid jelas diterangkan, ya, bagaimana dia nampak, ya, beliau nampak Rasulullah berwudu. Ya, mula-mula dia ambil bekas tu, dia tuang. Dia tidak terus celup tangan, dia tuang dulu, basuh 3 kali tangan tadi. Setelah dibasuh barulah dicelup tangan ke dalam bekas air. Mungkin tuan-tuan masih ingat lagi hadis yang sebelum ini kita sebutkan, ya, hadis yang daripada Abi Hurairah. Ya, Rasulullah SAW bersabda, "Idza stayqadha ahadukum min nawmin fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha salasan. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu." Di hadis Rasulullah kata, apabila seorang pelanggan kamu ini bangun daripada tidurnya, maka jangan dia langsung, ya, celup tangan dia ke dalam bekas yang berisi air. Nabi kata jangan, ya, terus celup. Bangun daripada tidur, ya, kemudian tengok ada bekas air, kita celup terus tangan kita. Nabi larang. Ya. Sebab apa? Sehingga kata Rasulullah, sehinggalah dia membasuhnya 3 kali, hatta yaghsilaha salasan, seperti yang ditunjuk oleh Abdullah bin Zaid tadi. Kita basuh dulu, yaitu air, basuh 3 kali. Sebab apa kata Nabi? Fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Sebab malam ketika kita tidur itu, kita tidak tahu di mana tangan kita letak. Ya. Mana kita tangan kita, landing tangan kita tidak tahu di mana. Mungkin di tempat-tempat yang kotor dan najis. Imam Syafi'i dia menyebut sebagai ta'liq ataupun sebagai komen pada hadis ini. Dia kata kebiasaan masyarakat Arab di Hijaz, di semenanjung tanah Arab, mereka ini suka beristinja menggunakan batu. Ya, mereka beristinja menggunakan batu. Ya. Kemudian Imam Syafi'i kata bila tidur malam dalam cuaca yang panas itu mereka akan berpeluh. Jadi bila berpeluh, dia kata bekas istinja tadi itu dia akan basah dan berair, jadi dia bernajis katanya. Jadi mungkin ketika tidur, tangan tu masuk tempat-tempat tu, jadi bangun daripada tidur terus celup dalam air, jadi bernajis. Ya. Jadi syak ataupun ragu-ragu seperti ini kena dielakkan. Maka Rasulullah kata bangun daripada tidur, kita basuh dahulu tangan 3 kali, kemudian barulah kita celup ataupun rendam ke dalam bekas air. Sunat yang ketiga yaitu menggunakan sugi atau disebut siwak. Ini berdasarkan pada hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim serta lain-lainnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa baginda bersabda, "Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in." Kalaulah tidak kerana bimbang, akan membebankan, akan menyusahkan umatku, kata Rasulullah, nescaya aku akan perintahkan mereka supaya bersugi pada setiap kali berwudu. Jadi hadis ini jelas keinginan Nabi, maunya Nabi, dia memperintahkan kita supaya bersugi setiap kali hendak salat, hendak berwudu. Setiap kali berwudu, Nabi hendak perintahkan kita supaya bersugi. Dan perintah ini menunjukkan wajib. Tapi Nabi tidak ada mewajibkan kita untuk bersugi setiap kali wudu kerana bimbang dia akan menyusahkan kita. Perkara ini akan memberatkan kita. Jadi daripada perintah wajib tadi turun kepada sunnah. Tapi sunnah yang jenis seperti ini, jenis macam ini tuan-tuan, ya, yang mana Rasulullah ingin perintahkan kita tapi tidak jadi. Jadi sunnah seperti ini dianggap sebagai sunnah muakkad. Sunnah yang sangat-sangat dituntut oleh Rasulullah. Sebab keinginan Nabi untuk mewajibkan kita, tapi Nabi tidak wajibkan kerana bimbang dia akan memberatkan kita. Ya. Jadi turun daripada wajib kepada sunnah. Tapi sunnah seperti ini sunnah muakkad.
Jadi maksud perintah dalam hadis ini ialah perintah wajib, dan hadis ini menunjukkan bahawa bersugi adalah sunat muakkad. Ya, sangat-sangat dituntut. Dan perintah bersugi ini tuan-tuan, ya, kita asalnya diperintahkan setiap kali berwudu sunat kita bersugi. Tapi ada beberapa tempat yang kita lagi sangat dituntut untuk bersugi. Bersugi, ya. Para ulama seperti Imam Nawawi dia senaraikan ada 5 tempat yang sangat-sangat dituntut, lebih-lebih lagi katanya. Ya, yang pertama ketika ada berwudu. Atau tempat yang pertama ketika kita ada berwudu, maka itu sangat-sangat dituntut bersugi. Yang kedua ketika ada solat. So, dalam hadis yang lain Rasulullah kata, "Laula an asyqa 'ala ummati la amartuhum bis-siwak 'inda kulli salatin." Setiap kali hendak mendirikan solat. Yang ketiga ketika hendak membaca Al-Quran, ya, ketika hendak membaca Al-Quran. Dan yang keempat, apabila gigi tadi sudah berubah warnanya menjadi kekuning-kuningan, nampak sudah senar-senar, cek cermin tengok macam silau-silau sikit, itu kena sugi sudah. Ya, kuning sudah warna gigi tadi, ya, berubah warna sudah, kena sugi sudah. Ya. Dan yang kelima, ketika bau mulut sudah berubah. Mulut kita sudah berbau, ya, bau busuk. Jadi sebab mulut berbau ini dia ada banyak sebab. Antaranya mungkin, sebab tidur. Disebabkan tidur, kita bangun tidur. Mungkin tuan-tuan tahu lah maklum, ya, bangun tidur coba kita cek nafas kita. Bangun tidur, ya, semerbak wangi. Ya. Yang kedua, selepas makan makanan yang boleh menyebabkan berbau mulut. Seperti makan bawang, petai, apalagi, ya, semua jenis makanan yang menyebabkan mulut berbau. Yang ketiga dia kata yang boleh menyebabkan mulut berbau ni, yaitu tidak makan dan tidak minum. Seperti orang yang berpuasa. Sebab itu orang berpuasa dia berbau mulut. Ya. Kemudian yang kelima katanya, yaitu yang terlalu lama diam. Sebabkan terlalu lama diam, bukan dulu dia panjang macam itu, itu boleh menyebabkan mulut kita berubah, bau mulut berubah. Dan antara sebab lainnya terlalu banyak bercakap. Banyak bercakap itu pun boleh menyebabkan bau mulut. Ya. Oleh sebab itu katanya pendapat yang masyhur dalam mazhab Syafi'i, bagi orang-orang yang berpuasa, ya, bagi orang yang berpuasa tidak digalakkan bersugi selepas daripada gelincir matahari. Selepas daripada gelincir matahari makruh kita bersugi. Kata. Sebab apa? Ada hadis Nabi sebut, la khulufu famis shaim atyabu 'inda Allah min ribil misk. Bau mulut orang yang berpuasa, Rasulullah, bau mulut orang yang berpuasa itu lebih wangi di sisi Allah daripada bau kasturi. Jadi Imam Syafi'i kata, bagi orang yang berpuasa kekalkan biarlah berbau mulut tadi. Biar bau mulut tadi, sebab bau mulut itu lebih baik di sisi Allah daripada bau kasturi. Sebab kalau kita bersugi lagi lepas tu mungkin hilang bau mulut kita. Jadi hilanglah kelebihan fadilat-fadilat tersebut. Ya, itu pandangan yang masyhur dalam mazhab Syafi'i. Namun ada juga pandangan yang lain, ya, di dalam mazhab Syafi'i yang mengatakan tidak makruh. Ya, tidak makruh. Sebab apa? Sebab katanya hadis Nabi yang memerintahkan kita bersugi setiap kali solat, setiap kali berwudu itu, hadis itu umum. Sama ada ketika berpuasa ataupun tidak, umum. Kemudian bersugi itu juga, ya, tidak menghilangkan bau yang keluar akibat daripada berpuasa. Sebab bau itu keluar dari dalam perut yang kosong, ya, bukan daripada mulut. Sedangkan bila bersugi itu dia hanya menghilangkan bau pada mulut. Ya, tapi orang yang berpuasa, bau itu terhasil daripada perut yang kosong, asid yang terhasil di dalam perut tadi dan mengeluarkan gas-gas yang berbau. Jadi dia tidak menghilangkan bau nafas orang yang berpuasa. Ya, jadi umum hadis yang mengatakan sunat bersugi setiap kali waktu solat itu tidak menafikan, ya, bau mulut orang yang berpuasa tidak menafikan. Itu pandangan-pandangan di dalam mazhab Syafi'i dan pandangan ulama-ulama. Baik. Kemudian perkara yang keempat dan yang kelima, ya, perkara yang keempat dan yang kelima, berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung dengan tangan kanan dan mengeluarkannya dengan tangan kiri. Ini perkara sunat, ya.
berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung dengan tangan kanan, kemudian kita mengeluarkan dengan tangan kiri. Dalam hadis Abdullah bin Zaid, hadis yang sebelumnya kita sebut, lalu ia berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung serta mengeluarkannya dengan 3 cedok, maksudnya dengan 3 cedok. Ya. Hadis ini bermaksud dia berkumur dan memasukkan air ke hidung menggunakan 1 cebok air, tetapi ia mengulang-ulanginya sebanyak 3 kali. Ya, yang mengulang-ulanginya sebanyak 3 kali. Paham ya? Boleh. Maksudnya ketika membasuh atau berkumur dengan memasukkan air ke hidung gitu. Ya, banyak pandangan karena banyak riwayat. Dalam riwayat Abdullah bin Zaid ini, ya, bagaimana Rasulullah buat berkumur-kumur dan masukkan air ke hidung. Baginda mengambil air dengan 1 cedok, kemudian baginda berkumur-kumur dan air itu juga baginda masukkan ke dalam hidung, kemudian keluarkan dengan tangan kiri. Air yang sama yang biasa kita buat 3 kali kumur, 3 kali kumur, kemudian 3 kali masuk air hidung, 3 kali masuk air yang lain. Maknanya ada 6 kali, 6 air kita ambil. Tapi hadis Rasulullah ini disebut kita 1 kali cedok, air itu juga dia berkumpul sekali, dan air itu juga dia masukkan ke dalam hidung, kemudian menghembus dengan tangan kiri. Jadi cara yang seperti inilah yang Imam Nawawi afdalkan, mentafdilkan. Beliau mengatakan cara yang paling afdal, yang paling baik, kata yang banyak hadis Rasulullah sebut tentangnya, hadis-hadis yang Rasulullah sebut, cara yang seperti Abdullah bin Zaid sebutkan. Cedok 1 kali, kumur-kumur dengan air yang sama, kemudian air itu juga kita masuk dalam hidung dan hembuskan. Cedok lagi kali kedua, kumur-kumur, buang, kemudian air itu juga kita masukkan dalam hidung dan hembuskan. Dan begitulah 3 kali kita melakukan. Itu cara. Ya. Adapun cara yang biasa kita lakukan ini, kata Al-Imam Nawawi, ini cara yang paling lemah. Riwayat yang paling lemah, pendapat yang paling lemah, paling dhaif, kata Imam Nawawi. 3 kali kumur-kumur dengan air yang lain, dan 3 kali masuk dengan hidung itu dikatakan. Ya. Ada pandangan ulama juga katanya, tapi ini pandangan yang paling lemah. Kemudian dalam satu hadis Rasulullah SAW menyebut, ya, daripada hadis Laqit bin Sabra, Nabi SAW bersabda, "Idza tawadda'ta famadmad." Apabila engkau berwudu, maka hendaklah engkau berkumur-kumur. Itu jelas ya nasnya. Kemudian dalam hadis Nabi Hurairah, Rasulullah SAW bersabda, "Idza tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'un thumma la yastanthir." Apabila seorang kamu berwudu, maka masukkanlah air ke dalam hidungnya, ya, ke dalam hidungnya air, kemudian dihembuskan. Ya, jadi perintah Rasulullah. Rasulullah perintahkan kita apabila berwudu, berkumur-kumur dan juga masukkan air ke hidung. Adapun caranya seperti yang disebut oleh Abdullah bin Zaid, cedok, kumur-kumur, dan air itu juga kita masukkan ke dalam hidung. Ya. Baik, ada hikmah. Ya, Rasulullah sebutkan kenapa kita perlu masukkan air ke dalam hidung dan kita hembuskan. Ya, dalam satu hadis Nabi sebut, "Idza stayqaza ahadukum min nawmihi falyastanthir salasan." Apabila seorang kamu bangun daripada tidur, hendaklah dia masukkan air ke dalam basuh hidungnya 3 kali. Sebab apa? Fa inna syaitan yabitu ala khayshumih. Sebab syaitan itu, ya, ketika kita tidur, dia bermalam di dalam khayshum kita, pangkal hidung kita. Syaitan bila tidur situ juga. Jadi bila kita bangun tidur, sunatnya itu kita bangun, kita basuh hidung kita 3 kali. Lebih lagi ketika berwudu, ya, ketika berwudu. Seterusnya perkara yang ke-6, sunat-sunat wudu yang ke-6, yaitu menyelati janggut yang tebal. Ya, menyelati janggut yang tebal. Abu Daud meriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu, ketika berwudu Rasulullah SAW mengambil secebok air dengan tapak tangan, lalu baginda memasukkannya ke bawah tulang rahangnya dan menyelati janggutnya dengan air tersebut seraya bersabda, "Demikianlah Tuhanku Azza wa Jalla memerintahkan aku melakukannya. Hakadza amarani Rabbi Azza wa Jalla." Yang demikian, inilah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan. Ambil air, kemudian kita selati janggut. Di janggut yang tebal. Kita ni ada janggut nipis juga, ada yang langsung ada janggut, ya. Jadi bagi yang tebal janggut tu, dia kena selati. Sunat. Rasulullah buat macam tu.
Nabi kata inilah yang Tuhan Azza wa Jalla menyuruh perintah Islam jambut. Ya. Sebab itu ya, sebab itu setengah ulama dia kata kalau boleh dia kata sebaik-baiknya lelaki kaum muslim ini sebaik-baiknya kalau boleh dia lah biar jambut sikit. Ya. Biarlah sikit kan. Walaupun sikit tak apa. Tapi kalau dah tak boleh mungkin di situ tak boleh tumbuh jambut ya. Macam tanah yang kering pontang tak boleh tumbuh-tumbuhan tu. Tak boleh buat. Tapi sebaik-baiknya Nabi dia kata ulama dia kata sebaik-baiknya kena biar sikit mengikut sunnah kan. Dan berkenaan dengan pelihara jambut ini juga ulama berbeza pandangan. Ya. Hukum mencukur jambut ini kalangan ulama-ulama sunnah, ulama-ulama hadis dia mengharamkan. Haram kita mencukur jambut. Ulama hadis. Tapi ulama yang lain dia kata makruh. Sebab apa? Sebab itu adalah sunnah. Walaupun kita kata sunnah itu agak tapi jambut ini. Sebab itu Aisyah kata apa? Subhanallahilladzi zayyana ar-rijalu bil-lihya. Kata Sayyidatina Aisyah. Subhanallahilladzi zayyana ar-rijalu bil-lihya. Maha suci Allah dia kata. Aisyah dia puji Allah. Kata maha suci Allah yang telah menghiasi orang lelaki ini dengan jambut. Ya. Maha suci Allah kata Aisyah telah menghiasi orang lelaki ini dengan jambut. Itu kalau boleh kita pelihara di situ. Walaupun sejemput macam tu. Ya, tapi ini jambut yang kemas lah. Pelihara jambut tu biar pastikan dia kemas. Ya, kemas. Ini kalau ada pelihara jambut di situ juga kalau ikan biskut, ikan kopinya semua itu padan juga. Ya. Baik. Perkara sunat yang ketujuh, menyapu semua kepala, ya, menyapu semua kepala. Dalam perbahasan rukun-rukun wudu hari itu, ya, yang menjadi fardu bagi kita menyapu sebahagian kepala. Asal nama menyapu itu sudah memadai, kira sah sudah wudu kita. Tapi dalam sunnahnya adalah menyapu semua bahagian kepala. Imam Syafi'i, menurut mazhab Imam Syafi'i, menyapu semua bahagian kepala itu adalah sunnah. Dalam hadis Abdullah bin Zaid yang kita sebut tadi, hadis Abdullah bin Zaid disebut antaranya lalu baginda menyapu kepala dengan kedua tangannya. Ini kita tengok bagaimana Abdullah bin Zaid menceritakan cara Rasulullah menyapu bagian kepala. Lalu baginda menyapu kepala dengan kedua tangannya yang dibawa ke hadapan dan dibalikkan semula ke belakang. Yaitu baginda memulakan sapuan pada kepala pada bahagian hadapan. Kemudian baginda membawa tangannya ke bahagian belakang dan sekali lagi dibawa ke bahagian hadapan di mana baginda memulakan sapuan. Jadi Abdullah bin Zaid menceritakan Nabi ketika menyapu kepala ambil kedua tangan baginda letak di bahagian hadapan, kemudian ya, Rasulullah urut belakang. Kemudian Rasulullah balikkan pula ke depan. Itu satu cara. Ya, satu cara yang Rasulullah buat. Ada lagi riwayat yang lain Rasulullah buat sekali itu sebut letak depan kemudian ke belakang sekali. Jadi riwayat daripada Sayyidina Ali. Ada satu riwayat lagi Rasulullah letak kepala sapu sekali kemudian sekali basuh. Menyapu bahagian ini menggunakan air yang sama. Jadi itu semua riwayat-riwayat itu ya, daripada Rasulullah SAW dan Rasulullah mungkin buat semua. Ya, Rasulullah buat semua. Jadi kita pun boleh ambil mana-mana yang mudah bagi kita. Ya, mana yang senang dan mudah. Kemudian yang ke-8, menyelati antara celah-celah jari kedua-dua tangan dan kaki dengan air. Menyelati jari-jari tangan ialah dengan memasukkan jari kedua-duanya antara satu sama lain. Kalau tangan kita mungkin boleh buat, kita selati. Itu perkara sunat kita menyelati jari itu. Tangan kanan dan kiri. Manakala menyelati jari-jari kaki pula ialah dengan digosok oleh jari kelingking tangan kiri bermula dari jari kelingking kaki kanan dan berakhir pada jari kelingking kaki kiri. Jadi bila kita masuk kaki, sunatnya itu bila kita menyelati jari itu menggunakan jari kelingking kiri. Kemudian dia bermula dengan kelingking kaki kanan. Kita selati. Pindah sebelah kiri pula dengan kelingking kiri tadi kita selati. Sehingga dia ikut urutan. Ya.
Abu Daud meriwayatkan dan disahihkan oleh At-Tirmidzi dan selain daripada mereka daripada Laqit bin Sabah dengan katanya, aku bertanya, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqit bertanya kepada Rasulullah, beritahukanlah kepadaku berkenaan dengan wudu. Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah terangkanlah cara macam mana berwudu. Kemudian baginda bersabda, asbiril wudu wa khallil bainal asabi' wa baligh fil istinsyaq illa an takuna sha'iman. Sempurnakanlah wudu, selatilah antara jari-jari sama ada jari tangan dan juga kaki, dan berkumurlah dengan banyak secara bersungguh-sungguh, melainkan jika kamu dalam keadaan berpuasa. Maksudnya di sini perintah kita supaya mubalaghah, bersungguh-sungguh ketika berkumur-kumur itu ya, sunnah. Apabila kita berpuasa, kita elakkan. Ya, jangan pula terlebih-lebih. Takut nanti bila berkumur lebih ketika puasa dia tertelan air. Sebab itu makruh. Nanti kita akan masuk ke bahasan makruh itu. Itu diantaranya berlebih-lebih ketika berkumur ketika berpuasa. Ya, itu juga apabila masuk air ke dalam hidung. Maksud sempurnakan wudu ialah dengan melakukan segala rukun dan sunat. Ibnu Majah meriwayatkan daripada Al-Mustawrid, katanya, aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu, dan baginda telah menyelati antara jari-jari kakinya dengan jari kelingking. Ini hadis yang Rasulullah terangkan cara kita menyelati jari-jari kaki tadi menggunakan jari kelingking. Setakat itu tuan boleh. Ada soalan? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin penjelasan Ustaz mengenai dengan bersiwak atau bersuci. Jadi, apakah dianggap sunnah kalau kita berus gigi dengan berus gigi Colgate? Adakah kita dianggap bersuci? Sebab tujuannya adalah sama. Dan adakah itu sunnah kalau kita menggunakan berus gigi dan bukannya kayu suci? Terima kasih. Baik. Berkenaan dengan siwak atau bersuci, hadis Rasulullah kata, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bis siwak. Aku akan perintahkan mereka supaya siwak. Siwak ini nama alat ini. Tapi ulama-ulama hadis mensyarahkan hadis ini, yang dimaksudkan dengan siwak di sini ialah istad. Istad artinya perbuatan itu. Ya, maksudnya perbuatan itu yang Rasulullah perintahkan supaya kita bersuci. Dan tujuan bersuci ini untuk kita kata Islam itu sangat menitik beratkan kebersihan. Jadi antaranya ialah dengan bersuci, amalan atau perbuatan bersuci. Ya. Jadi perbuatan itu yang menjadi sunnah satu. Dan perbuatan menjadi sunnah ini boleh kita laksanakan sama ada dengan kayu suci ataupun dengan yang kita ada sekarang ini, berus gigi. Berus gigi. Guna Colgate yang ada ekstrak kayu sugi boleh, atau Colgate yang langsung ada ekstrak kayu sugi pun boleh. Para ulama kata itu dah dikira sebagai mengamalkan sunnah. Ya, amalkan sunnah. Tapi bagi mereka yang bersuci menggunakan kayu sugi, maknanya dia dapat dua sunnah. Satu sunnah bersuci dan satu lagi sunnah mengikut Nabi menggunakan kayu sugi. Dan di antara kelebihan kita bersuci dan ulama kata sebaik-baik kayu sugi yang digunakan itu apa yang kita sebut kayu cendana, arab. Dalam bahasa Arab, kayu cendana ni. Maksud antara hikmah dia tu, faedahnya kayu cendana ni kalau dibuat untuk bersuci, dia boleh menguatkan gusi. Kemudian boleh melindungi mulut daripada penyakit-penyakit mulut. Dan dia boleh, lagi hikmah dia boleh membantu penghadaman, mempercepatkan proses penghadaman dalam perut. Adalah kita nanti kumpul lemak di perut ni, jadi buncit perut macam tu benar. Itu antara hikmah dia. Kemudian dia boleh membantu melawaskan air kencing. Itu antara hikmah-hikmah kita menggunakan kayu sugi. Ya. Jadi kalau kita tidak guna kayu sugi pun, kita guna berus gigi tadi, dah dikira sunnah. Ya, dapat pahala sunnah juga. Ya. Tak semestinya kita hendak mencari kayu sugi. Tapi kalau kita guna kayu sugi, kita dapat dua pahala. Baik. Itu berkenaan dengan kayu sugi. Ya, ada lagi belum kita teruskan. Baik, ada kita teruskan.
Perkara yang kesembilan, sunat-sunat wudu yang kesembilan, yaitu menyapu kedua-dua telinga zahir, yaitu bagian luar, dan batin bagian dalam dengan air yang baru. Dengan air yang baru, bukan air yang telah digunakan untuk menyapu kepala. Sebab apa dia kata dengan air yang baru? Sebab tadi saya sudah sebut ada riwayat kata sapu kepala sekali masuk sapu telinga. Jadi di sini menurut Al-Imam Syafi'i dia kata sunat menggunakan air yang baru. Ya. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu telah meriwayatkan Nabi SAW telah menyapu kepalanya dan kedua telinga zahir dan batin. Bagaimana kita sapu bahagian zahir? Atau jari telunjuk kita masuk dalam. Yang batin, jari telunjuk kita masuk dalam. Kemudian yang zahir itu belakang telinga tadi menggunakan ibham, ibu jari tadi. Kita gosok. Kemudian biasa kita buat. Menurut riwayat An-Nasa'i, lafaznya ialah baginda menyapu kepala dan kedua telinganya. Bahagian batin telinganya disapu dengan kedua-dua jari telunjuk dan bahagian zahirnya dengan kedua-dua ibu jari. Dan Abdullah bin Zaid menyatakan, aku melihat Nabi SAW berwudu, lalu baginda mengambil air untuk menyapu kedua telinga, lain daripada air yang diambil untuk menyapu kepala. Ya, di riwayat Al-Hakim. Dan Al-Hakim Al-Zahabi mengatakan bahawa hadis ini adalah hadis yang sahih. Jadi riwayat cara menyapu telinga ini ada dua jenis, dua riwayat. Satu kata sapu kepala sekali dengan sapu telinga boleh. Riwayat yang lain lagi sapu kepala kemudian ambil air lain dan sapu telinga. Dan ini yang disunatkan dalam mazhab Syafi'i. Menggunakan air yang terasikan. Kemudian yang ke-10, membasuh atau menyapu semua fardu wudu dan sunat-sunatnya sebanyak 3 kali. Imam Muslim meriwayatkan bahawa Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu berkata, maukah aku tunjukkan kepada kamu semua cara wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kemudian dia berwudu 3 kali. Berwudu 3 kali. Maksudnya setiap basuhan wudu kita ulang sebanyak 3 kali. Kecuali pada bahagian kepala mungkin ada perbahasan para ulama tentang riwayat-riwayat yang datang Rasulullah ketika sudut tadi Rasulullah sapu belakang kemudian tarik ke depan sekali, kemudian ada yang Rasulullah sapu belakang saja. Itulah riwayat. Tapi dalam mazhab kita Syafi'i tetap dikatakan sunat 3 kali walaupun pada bahagian ya. Yang ke-11, saya ingin yang 11 yang terakhir. Kita ada 18 itu banyak. Ya. Yang ke-11, sunat yang ke-11 mendahulukan yang kanan dari yang kiri ketika membasuh tangan dan kaki. Ibnu Majah telah meriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza tawadda'tum fabda'u bima yaminikum." Apabila kamu berwudu, maka mulakanlah dengan anggota kanan. Ya. Hadis berkenaan, begitu juga hadis berkenaan fardu wudu yang lalu juga menjadi dalil kepada perkara-perkara di atas. Jadi dalam banyak riwayat-riwayat yang lain, hadis-hadis Rasulullah yang lain, Rasulullah apabila dia melakukan perkara yang baik, Rasulullah suka untuk memulakan dengan yang kanan atau memulakan dengan anggota yang kanan. Sama ada memakai baju atau sikat rambut, ya, pakai kasut, kemudian berwudu, bersuci dan semua Rasulullah akan mulakan pada bahagian yang kanan. Jadi itu juga menjadi dalil sunat kita memulakan anggota yang kanan dahulu, kemudian baru kita basuh bahagian yang kiri. Caranya bagaimana? Kita sempurnakan 3 kali basuhan yang kanan, kemudian baru pindah basuhan yang kiri 3 kali. Ya. Bukan sekali kanan kemudian kiri, balik kanan lagi kiri. 3 kali kanan, kemudian 3 kali. Dan begitulah seterusnya. Ya, pada semua anggota. Jadi saya kira cukuplah 11 dulu. Nanti insyaAllah kita akan sambung bagi perbahasan sunat-sunat wudu ini pada kesempatan yang datang. Jadi sekali lagi kalau ada masalah. Ya, baik. Kita ada sebut dalam masalah sunat wudu, yaitu membasuh anggota-anggota wudu tadi sebanyak 3 kali. Itu sunat. Baik, sekiranya kita lebih daripada 3 kali,
maka hukumnya makruh. Ya, makruh. Ditegah. Cuma tegahan itu tidaklah sampai kepada haram. Sesuatu terdapat pada pembaziran. Ya, pembaziran. Ini penjelasan mengenai dengan air yang habis sekali kan kita berkumur. Adakah air yang kita keluar kita pas berkumur atau sisa air? Sisa air, ya, sisa air. Bukan kita berkumur kemudian kita buang balik kita pernah dan masuk gitu tidak. Ya, bukan macam itu. Kita berkumur, kita buang, kemudian masih ada sisa air tadi, itu yang kita masuk ke dalam hidup. Ya, itu. Kalau kita yang kita sudah kumur tadi kita buang balik masuk dalam hidup itu, kita sambung kita buat. Nah, jadi itu ya. Iya. Iya. Dalam tandas kita membaca Bismillah. Jadi kita sebut tadi, kiranya kita berwudu di dalam tandas, ya, di dalam tandas di tegah kita menyebut perkataan-perkataan yang mulia seperti lafaz jalalah, ya, di tegah kita menyebut lafaz jalalah atau membaca zikir dan ayat-ayat Al-Quran yang dimuliakan ketika dalam tandas. Ulama mengatakan tegahan itu adakah haram ataupun makruh. Ya, jadi pendapat yang kuat dalam mazhab Syafi'i mengatakan makruh. Ya. Jadi begitu juga lah apabila kita berwudu di dalam tandas, kita hendak menyebut Bismillahirrahmanirrahim, maka itu tidak digalakkan, ditegak. Makruh maksudnya perbuatan itu kalau boleh ditinggalkan. Kalau nak juga kita sebut dalam hati kita. Sebut dalam hati. Dan begitu juga masalah melafazkan Bismillah ni. Kita sudah ambil wudu, ketika basuh tangan baru kita ingat kita belum lagi lafaz Bismillah tadi. Ya, macam mana kita nak lafaz? Boleh. Ya, kita boleh lafazkan pada ketika itu juga. Ketika kita ingat itu, kita lafaz Bismillah. Kaidahnya ataupun lafaz yang kita sebut sama seperti kalau kita lupa makan nasi itu kita terlupa. Dan sebelum makan tadi sepatutnya baca Bismillah. Tiba-tiba tengah makan baru teringat baca Bismillah. Jadi lafaz Bismillahnya itu seperti kata ulama dia kata Bismillahi ala awwalihi wa akhirih. Maka begitu juga kita sebut ketika berwudu tadi. Ya, Bismillahi ala awwalihi wa akhirih. Baru kita masuk muka, basuh tangan. Macam itu. Ya. Itu seperti yang disebut yang disyarahkan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Majmu'. Kita apa lagi? Kalau tidak ada apa-apa lagi, insyaAllah ya, kita akan sambung perbahasan kita pada kuliah akan datang, yaitu perkara yang ke-12, menggosok anggota tadi, perkara sunat yang ke-12. Jadi mudah-mudahan apa yang kita bincangkan pada hari ini memberi manfaat kepada kita semua, dan kita usahakan untuk kita amalkan ya, segala sunnah-sunnah yang disebutkan oleh Rasulullah SAW kepada kita. Mudah-mudahan dia memberi manfaat dan juga memberikan satu ganjaran yang baik pada kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang baik daripada Allah dan segala kekurangan daripada kelemahan diri saya sendiri. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.